Sigur un di e tópikonan ku nos a trese padilanti ta aspekto di refinansiamentu di nos debenan, e debe ku nos a krea entre otro pa loke ta trata coronavirus, e debe ku nos a tra nos a traha riba lomba di pais Aruba pa por duna Sosten finansiero pa nos kompanianan, nos mama i tatanan di famia ka pèrdè entrada òf a pèrdè trabou, pa nos por a duna sosten na nos kompanianan chikito i mediano, pa nos por a duna supsidio di salario. P'esei nos a krea debenan. Anto p'esei awe ora nos ta na Hulanda nos ke haya un trato ku ta benefisioso pa nos pais. Pasobra e debenan aki no wòrdu kreá dor di mal maneho. E debenan aki no wòrdu kreá pa motibunan deskabiyá. E debenan aki a wòrdu kreá pasobra nos a haña nos den un pandemia, nos a haña nos den un situashon fuera di lo normal ku a rekerí akshon, a rekerí negoshashon i mas ku tur a rekerí tuma desishonnan Importante na e momentonan crucial pa nos por a wanta cabes riba awa. Mi ta esey un lastima. Ami ta contento. Mi ta contento cu e reunion a bay. Mi ta contento cu tur e reunionnan cu a sali for di e reunionnan general. Partidonan cu a acerca nos pa conversacion. Partidonan cu ta sinti cu genuinamente nos ta para pa nos pensamento, cu genuinamente nos kier pa nos pais bay dilanti. Y esey pa mi ta un logro grandi. Un logro grandi pasobra pueblo mester realisa cu nos ta den negociacionnan importante. Importante pa loke ta trata refinanciamento di nos debenan. Y si nos por haya un, con ta bisa, un trato mas husto, un trato beneficioso, esaki lo yuda nos sali di e situacion financiero Un tiki delikado ku nos pais ta den awo i nos tur mester aportá riba e tereno aki. Ami no ta hasi e kos ki pa mep. Ami no ta hasi e kos ki pa Shailene Tromplin. Ami ta hasi e kos ki pa mi pais. Ami ta hasi e kos aki pa mi yu, pa mi nietonan, pa mañan nos tin un mihor bienestar, pa nos tin un mihor futuro. Anto mi kier pa pueblo ta konsiente ku E politikeria di shisheria, e politikeria di beneficio partidista no ta yuda nos en lo absoluto, en lo absoluto. Y tin mi un grado di, mi ta sinti berguensa, mi ta sinti un berguensa di politiconan cu ta bisa nan ta hoben, cu ta bisa cu nan ta bin ke cambio, pero toch no por saca e parti di politica partidista y personal y pone pechi di Aruba y bay pa beneficio general di pais. Pero ami ta overall contento con reunion a bay. Nos a para por ehempel pa parti di esclavitud pa e veld cultural, nos a para pa e hecho cu nan mester por haya akseso na e fondonan ku a keda pone disponibel pa nan por finansiá proyektonan, no opstante ku nan a keda informá lats di esakinan. Nos a para tambe pa nos studiantenan keda risibí trato igual. Nos a para pa hopi situashonnan ku bo ta bisa ku por ta no a yega na un desishon final, pero sí ta benefisioso pa e e negoshashonnan ku ta tumando lugá. Den mi betoog m'a para p'e parti di refinansiamentu, m'a bisa ku si en bèrdat si nos laga e diskushon entre si nos ke un raft òf un landsverordening manera den kaso awor, mi a trese padilanti den mi diskurso n'e promé dia ku si pais Hulanda ta tuma e situashon aki komo momento pa krea harmonisashon entre e Rijkswetnan di Kòrsou, Sint Maarten i ku nan ta bisa ku Aruba tambe mester haya di dje, ku mi a spera ku nan la trata nos igual. Kiko mi ke men kesei? Mi a indiká na mi koleganan di Eerste en Tweede Kamer ku ora ku Kòrsou i Sint Maarten komo komo parti di e pakete di dies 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 a haya e Rijkswet di di financiële toezicht, nan a haya gedeeltelijke kwijtschelding di nan debenan, nan a haya interesnan abou pa pa loke ta trata financiamento i refinanciamentonan i Hulanda ta schrijf in pa nan debenan constantemente. Nan no ta maneha nos cu ta riba mercado internacional desde diesnuebe ochenta i seis, caminda te cu prome cu pandemia solamente sero punto sinku por ciento di nos debenan tabata na Hulanda, pero cu awo. Dor di e pandemia nos tini kasi 25% di nos debenan ta kore via Hulanda. Ke men m'a bisa ku si en bèrdat Hulanda ta di pensamentu ku nos tin ku dis pasobra ku Kòrsou ku Sint Maarten tin un financieel toezicht via Rijkswet a nos tambe mester haye. Mi a spera ku nos lo a wòrdu tratá komo yu igual. Mi a spera ku nos tambe lo a keda brindá e benefisionan positivo pa nos pais, benefisioso pa nos pais, manera ku nos hermana isla Kòrsou i Sint Maarten a haña.